Çeyhutağı kızıl domdu, duhuarlar jasaytın dom desem, köpçülük narazı olattı. Duhuarlar jasayt demeyin, ne ilayım neki? Usunday bolsa, köpçülük kvartiralarının remontu, şimdiki mebel teknikaları usunday super atmosferada boğandan kiyen, men bu jerde ne ilayımın? Çeyhutağı kızıl dom duhuarlar jasayt demeyin, bir öyle komentariyağı jasayt. İtten bir süyük karz varlar jasaytın dom dep. Kullası, saudalası o degen zat bomaydı. Kaytu kelisu jok, payağaz jok. 599 milyon. Videoda ne zatta közünüz tüsse, hemme zat kaladı. Juxsun hemmeğinizke nesip etsin deyimiz. Super mebeller hemmese zorunan, asılınan, hasılınan deydi. Neki. En kımbat mebel, lüstra, perdeler zor zor zor. Artıqşa tarifke hajet jok. Bunday jeke mülkler alıp ketiledi. Mine mınanday. Mine mınanday jeke mülkler alıp ketiledi. Baska hemme zat kaladı. Tüngü nöksümüzge köz tiymesin. Kanday şıraylı, tınış, abat nöksümüz bar. Oraylık bazarga jahın jer. Kimge like көресіз, әне сол адамға жіберіп қойсаңыздар болады. Кім сізге осы үйдің видеосын тасылап отырған болса, сізге тілеп отыр, сондай квартиралы болуыңызды. Көзі қатты адамдар ілтимас видеоны өткізіп жіберін, ямаса лайк басын, мархамат. Үй иесі мына телевизорды алып кетемін дейді. Сауға деме бір нәрсе дейді. Құласы қалдырудың жолын көрін. Рахмат. Зор. Тайм. Сондай мебельлер. Сізді күтпекте. Жеті адам болып, жақсы қонақ қылса болады екен. Балкон болады бұл тарифте. Көрсетуіміз шарт емес. Сондай зор ремонтта жасауға лайығын салар көбейе берсін елімізде. $599 миллионыңыз болса, арқалап келін алып, ізінде кредиті жоқ. Асхана. Асханада не бар? LG-дан сондай дәу холодильник, LG-дан автомат. Кырмашын, супер газ плита, Goodwill-дан хава сорғыш, қымбат асхана мебелі, қымбат техника, қымбат картинкалар, қымбат мебел, не қыл дейсен, қайсы бірін айтайын. Қайманыге тартайын, маклер нукустың подписчиклерін, осындай жақсы квартирада тартайын. Хажетхана деп айтуға аузым бармайды, ол бір. Басқаша зор атмосфера. Тек унитазы тұрды емесең. Неге? Тезірек сатып алын, хамде осы моншада шолуын. Телефон номер жазып беріп жібересіз бе? Бір дана кемшілігі жоқ квартираны өзіңізге қылып алу үшін сіз 97 кодымен 562-22-20 номеріне байланысыңыз керек болады айзер. Қар біріңізге сондай квартиралар жоқсылы болсын. Кеткім кеме атырыпты, видеоны тосым кеме атырыпты, бірақ қар заттың өзінің шегі бар. Кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.